חודש טוב ומבורך. משנכנס אדר מרבין בשמחה, tun lha Adar lha ilut tauvin. Adar lha, mi khat chu Adar lha alut teng kipanan adim ji kiti chu. Ipi ati ahile, hiche kipana pa chu, kipana pa sunga chu kalut thei ding ham, keima chunga kingam kit nei chu. Adar lha ahung lut man man a chu kakipa jing hilou ei chu. Keima joh in kipana chu kadel lut ding dol ahi. Ale hiche kipana chu iti del lut ding ham iti ahile, na thilpha bol, tukum sunga na thilpha bol jouse chu nagel a, na lhinlelna ho chu gelda in lang, na changsal ahilou le na kiham bol jal a na thilpha bol doh ho joh chu gel in lang, hiche ho chu kipapi in ati chu. Na thilse bol ho jeh a nahung kigel nem a, nahung kigel se na hile, koi toh nabah am itile, Haman Harasha, Haman miphalou pa toh tekah ahin. Haman miphalou pa hin ipi ham abol chu, mipi jouse, Juda mi jouse chu, mi jouse, mipi takit chu ama masanga bohkhup soh kei. Ahivanga Mordecai Yehudi, ama bou seh seh, mipi hijat lah a pi chu mi khat bou Mordecai Yehudi, ama bou abohkhup lou jeh a kipah thei lou, kalung alhai thei poi ati chu. Chuchu ahi jeh a chu thilpha tamtah nabol hen lang, thilse tamtah nabol hijeng jongle, mitzvah khat na kiham bol jal a nabol doh pa jal chun kipah in ati chu. Ale Adar lha hi, Adar lha a mazal chu ipi ham tile nga hi ei chu. Kum khat sunga Juda te in kum khat sunga hi lha 12 inei u. Ahivanga Adar lha hi, Shana Me'uberet, Shana Me'uberet teng le hin Adar Rishon, Adar Sheni ahung um jin. Adar Sheni, Adar Rishon ahung um teng le chun kum khat sunga lha 13 inei uvin Juda te in. Ale Juda ten nam ijat nei uvam, phung ijat uvam Juda sunga iti ahile, nam 12 aumin, houin jouse hen lang, phung kijihna jouse hijeng jongle, nam 12 akijih jin ahi. Adihtah a chu nam 13 ahin, nam 13 ho chu Ephraim toh Manasseh ahin, Ephraim toh Manasseh ahung kisim lou teng le, Yosef bouseh ahung kisim teng le, nam 12 ahi jin. Ale tun, Adar lha, Adar lha chu Rishon toh Sheni ahung um teng le, Adar khatna toh Adar nina ahung um teng le, injo isei u, Adar mazal chu, Adar mazal chu nga ahi, iti tauva ahile. Ale, Adar ni ahung um, kum khat Adar ni ahung um teng, Adar Rishon pa chu, Adar amasa pa chu, amazal nga hitale, nga ahi ji tan. Ale Adar Sheni chu ipi hung hi ding tam iti ahile, ama hin mazal anei lou ahi. Mazal anei lou chu ipi ham ti ahile, ama hi Me'al HaTeva. Me'al HaTeva ti chu nature chungchon, above nature. Nature chunga tin ahin, mihemte chunga kingam ahin. Ama hi, huti ahile Adar Ragil kum khat sunga Adar khat bou ahung um teng le, Adar khat bou chu koi avetsah am ti ahile, lha jouse hin phung 12 jong avetsah hin tin, hiche ho lah a chu Adar khat bou, kum khat na Adar khat bou ahung um teng le, Yosef avetsah ahin, hinla Adar ni, kum khat sunga Adar ni ahung um teng le, khat chu Ephraim avetsah, khat chu Manasseh avetsah ahin, Adar Rishon chu Ephraim avetsah, Adar Sheni chu Manasseh avetsah ahin. Chuti ahile chun, Manasseh te khutna hi thil tamtah akingam aumin, ajeh chu ipi ham eiho above nature ihi uvin. Above nature ihi tah jeh uva chu, thilpha ibol diu ham, thilse ibol diu ham. Thilse ibol uva ahile ihuiset diu, thilpha ibol uva ahi jongle, Geula kainaina thei ikhut uva um ahi. Manasseh te khut chunga hi, ajeh chu Adar Sheni chu Manasseh te toh tekah ahi jeh a chu, ama hin, Adar Sheni hin mazal anei lou banga chu, amazal chu ipi ham, Me'al HaTeva, above nature, ahi jeh a chu, Manasseh te jong chu above nature ahin, nang eiho khut a kingam ahin, Geula hung vah ding le hung vah lou ding chu Bnei Manasseh te, eiho Manasseh te khut a kingam ahi e. Ale hitobang ma a chu Adar tun, Adar lha sunga, Adar Sheni, tua Adar Sheni ilut hita in, eiho Manasseh te lha sung ilut hita jeh in, ahithei ahile hila chun, hiche Devar Torah in seijal uvin, Bnei Manasseh te jong kisuhhatna le kilungtonan hung um intin, Bnei Manasseh Aliyah hin bol nailou ho jong hin bol loi loi hen lang, chule adamlou jouse, Bnei Manasseh sung hen lang, Am Yisrael sunga adamlou jouse hung dam theina ding hung hi hen lang, akipah theilou jouse hung kipah theina ding hung hi hen lang, chule lehavdil ben chayim vemetim, athisa ho jouse jong, eiho Bnei Manasseh sunga athisa ho jouse jong alhagao dopsangna ding hung hita hen lang, Pathen in eisanpeh tauhen.